بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, жакъасеб кӀалъай вагӀза-насихӀатго байбихьизе бокьун буго нилъер СБК-ялдасан гъобасан бачӀараб гӀарзаялдасан. Гьаз хъвала буго, гьаб кидаго нилъер букӀунеб жо буго дуниял хинлъараб мехалъ, их бачӀиндал, реи бачӀиндал боцӀул суал букӀуна нилъер кидаго. ТӀубараб реи лъинегӀан букӀуна, гьанире имамасухъе кӀанцӀула, участковыясухъе уна, гъура администрациялде уна, цо-цо чагӀаца доб боцӀи милат гьечӀогун биччан теялъ. Гьаз бачӀун буго жамагӀаталдехун хитӀаб гьабун хъвайила, бицейила гьазе, жидеца гьаб нухалъ цӀар-цӀар ккун хъвала гьечӀила гӀадамал, кидаго цо гӀадлу виххулел чагӀи. Чанго нухалъ гьазеги гьабун букӀанила гьезда, амма хадуб ккун жидеца гьабизе бугила гьелъие гьабулеб танбихӀ, гьабизе кколеб жо. Гьел цинги цебеккун цо предупреждение гьабун тейила гӀадамазе. Гьаб бугоха нилъер бищун унтараб суал. Кидаго букӀуна гьаб боцӀи цо къватӀибе бахъулеб заманалда, гьасул гьасданибе кӀанцӀун, цинги цоясул ахикье кӀанцӀун, гьагъадинаб магӀишат зая гьабула боцӀуца. Нилъеца доб боцӀиялъ зарал гьабуралде тӀаде дов чиясе цо тӀаса лъугьайила абизеги нилъеда кӀвезеги кӀоларо, абизеги абуларо, щияв чи лъуна жиндирго праваби качать гьаризе, щияв чи лъуна живго ритӀухъ гьавизе. Нилъ, алхӀамдулиллагь, бусурбаби руго. Бусурбабазул букӀуна жидерго бихьизабураб шаригӀат. Бусурбабаца цӀунизе кколеб. Гьаб шаригӀатги нилъер гӀакълуялда, чиясул пикруялда борцун, гьеб пикруялда рекъон хӀалтӀулеб жо гуро шаригӀат букӀунеб. Нилъее бихьизабун буго, мун бусурманчи вугищ, дуца гьале гьаб жо цӀуне, дуца гьаб гӀорхъиги бахунге. БоцӀул букӀуна кӀиго батӀа къагӀида. Цо букӀуна боцӀи авлахъалде нилъеца биччараб, росдада жаниб гуреб. Нилъеца авлахъалде биччараб боцӀи вехьасухъе кьун букӀа, дов вехьасухъе кьечӀогун букӀа, долъул хӀукму дагьаб батӀа букӀуна. Къода жаниб къолъ ккараб жоялъул, доб боцӀуца гьабураб тараб жоялъул, доб боцӀул бетӀергьанас жаваб кьезе кколаро, ила букӀуна. ШаригӀаталда жаниб гӀемер хӀукмаби рукӀуна, нилъ жанир ругеб росдада жаниб гӀадат билълъанхъараб, гьаниб кин билълъанхъун бугеб гӀадат, гьагъалда гӀемер жо борцун, долда рекъезабула. Нилъер букьанлъанго бачӀараб жо буго, нилъер хурзал рукӀунаро гӀадаталда рекъон нилъехъе бачӀун гьечӀо хур къалеблъун. Рокъоб бугеб гуро, нилъер хурзал алхуда ругел. Доб сеткаялъ букӀа, цоги чали гьабун букӀа, доб къалеб гӀадат гьечӀо нилъер бачӀун. Доб гӀадаталда къалеблъун бачӀун гьечӀеб мехалъ, гӀалхуде биччараб боцӀиялъ доба квалквал гьабун батаниги, доб боцӀул бетӀергьанас буго жаваб кьезе бихьизабун. Щай, дос бегьулароан доб бакӀалде гӀагарлъуда доб биччазе. Сахаб рииххаласа гӀемераб гъинги бихьун, гӀемерал къоялги тӀад хвезарун, гьабураб магӀишат цо къоялда жаниб боцӀуца мацӀ бахъун батизе гӀадамасе бокьуларо. Рехъадеги гъун, вехьасда цебеги букӀаго, нагалъун доб боцӀиялъ зарал гьабун батани, дов вехьас кьезе буго дов жоялъул жаваб бихьизабун. Вехьасда цебе дица кьун мухьгун, вехьасухъе Аманат гьабун кьун буго дир боцӀи. Гьаб боцӀи вехьасухъ букӀунеб заман, къолъ гьагъаб жо кибе кӀанцӀун батаниги, цинги хурзабахъе букӀа, цоги бакӀалъе букӀа, гьагъалъул жаваб бачӀуна вехьасде тӀаде, дос ккола долъул жаваб кьезе. БоцӀул бетӀергьанчияс гуреб. Хадубги букӀуна цоги масъала росдада жанибго. ГӀемерисеб нилъер букӀунеб унтараб суал гьеб буго. Росдада жаниб букӀуна биччаби-хъам тун боцӀи. Росдада жанибги букӀаго, доб хӀайваналъ киниса цо чиясул хурибе кӀанцӀун букӀа, досул ахикье кӀанцӀун букӀа, щиб долъ зая гьабуниги, щиб долъ бихханиги, бетӀергьанчиясде бачӀуна долъул жавабчилъи. Гьаб росдада жаниб букӀунеб боцӀи нилъеца биччаби-хъам тун, гьагъалъ киниса гьабунги, киниса доб кӀанцӀун долъ хвезабуниги, бетӀергьанчияс жаваб кьезе буго долъул. Гьебги нилъеца бичӀчӀине ккола, нилъеда гьелде пикру гьабизеги ккола. Доб рукъалъул бетӀергьанасги биччаби-хъам тезе досиеги гьечӀо бихьизабун. Цинги цо бекерухъе бачӀунеб хӀайван кквезе жо, сетка букӀаниги, цо щиб букӀаниги, досги буго гьабизе бихьизабун. Амма досде шаригӀаталъ абуларо, боцӀи бачӀинего бачӀунареб хӀалда дурго къайсуре гьабе, дуца гьедин гьабун букӀарани бачӀине букӀинчӀила абуларо досде. Росдада жанибе биччан тезе гурелъул боцӀи бихьизабун бугеб. БоцӀи буго бихьизабун гӀалхуда букӀине яги вехьасда цебе букӀине. Гьебго гӀалхуда. Нилъер цо дагьаб пикраби батӀа-батӀал ратула. Нилъеца абула, тӀубараб риихаласа букӀунеб группабада жаниб, боцӀи гьанибе кӀанцӀун буго, гьаб боцӀи лъил лъаларо лъилали. ЦӀехола, балагьула, лъилалиги лъаларо. Биччаби-хъам тун ина-бачӀина боцӀиги букӀуна, доб пуланав чиясе абураб мехалъ, ле, гьаб дурго боцӀиялъул милат гьабе, диналъул вац, гьаб жоялъ гьадинаб зарал гьабулабго. Гьадин нахъ балайчӀого кавулъейила абу. Расги букӀунарила. Жигиги абула, боцӀи боцӀи бугила, дурго къай данде бачун кӀайила абула. Нужеца хӀисаб гьабе, диналъул вацал, гьанже рукъги бан лъугьарав чи вуго мисалалъе. Доб къайсури тӀубараб хӀалалда заборалги гьарун, доб къайзегӀанасеб рес кида-кида букӀунеб чиясул? Кидаго букӀунарогури. БукӀунаро чиясул. Кавукъайилав лойкъам кӀаран бачӀинароанила абула. Цониги цо тӀаса лъугьин жугьин нилъеца хейлъун милат гьабулебила абуларо чияс. Гьеб жо данде кколаро, диналъул вацал. Биччан боцӀиги тун, боцӀи боцӀи бугила абула чияс. Цо кӀудияб, цо гӀакълу бугеб жо абулабги гӀадин добги абулев чияс. Диналъул вацал, боцӀи боцӀи букӀин бичӀчӀун бугеб киназдаго. Гьеб лъаларев чи гьанив гьечӀо. БоцӀул бетӀергьаби рукӀине бегьуларо доб боцӀи гӀадинан. Гьеле гьеб буго нилъер унти. Доб боцӀи букӀин бичӀчӀун бугеб нилъеда гӀакълу гьечӀеб жо. Аллагьас дуе кьун бугогури гӀакълу. Дуца щай гӀакълу хӀалтӀизабулареб? Жакъа дица дир боцӀиялъул милат гьабизе кколареби? Бокьа-бокьаралъуб биччан дир боцӀиги тун дурго къайсуре данде бачейила. Гьединаб жо букӀунаро, диналъул вацал. Нилъ бусурбабилъидал, бусурбабаса ккола шаригӀат цӀуне, шаригӀаталда жаниб гьедин буго. ШаригӀаталъул гӀурхъиги бахун, гурин дица дего бокьараб гьабулеб абурав чи, гьеб батӀаяб жо бугоха. Гьаб тӀоцебе гьаб дуниялалъул рокъобги, ахираталъул рокъобги щвараб къоялъги жужахӀалъул цӀалде гьесие гьеб сверизеги сверуго. Свериларищха, кӀудияб гъинги бихьун гьабун буго цо чияс хур. БачӀинеги бачӀун цоясул боцӀуца мацӀ бахъулабго, кинабго жоялда, цинги гьеб мехалъги жиги-жиги гъосда гӀеб чӀвазе лъугьуна, боцӀи боцӀи бугила. Ле, боцӀи биччан тезебги жо гуро. Дица дир боцӀул милат гьабизе бажарулареб бугони, хьихьугеха боцӀи. Хьихьуге, щай, дуе балагьалъе буго доб. Балагьалъе буго доб дуе. Бокьа-бокьухъе биччан боцӀиги тун, гӀодизе гӀадамалги гьарун, цогӀаги чияс абулеб бачӀинеги бачӀун, гьаб мацӀ бахъун боцӀуца батараб мехалъ, щиб хабалан цо Аллагьасул къадар бугин, хейлъе хъван букӀине бугила гьам, чан щив чӀолев дин? ЧӀоларогури. Хьандезеги хьандола, абизе нахъе жо тезеги толаро. Доб хӀалалда дов чи вукӀуна досда зулму гьабурав чи, досул магӀишатлъида хвезан бугеб. Дов зулму гьабурав чияс доб хьамураб жо уна беке-бекерун. ТӀоцебе гьаниб дуниялдаги чуризабуласа ахираталъ рокъобги гьагъалъул жаваб кьечӀогун кирениги рорчӀизе бакӀечӀо чиясе. Дица нужеда насихӀат гьабула, диналъул, боцӀи бугев чияс милат гьабе боцӀул. Цо жо ккезе рес букӀуна, боцӀи кӀанцӀун, чалебиххун, гъобехун кӀанцӀун. Дов чиясаса тӀаса лъугӀаги тӀалаб гьабехо. Дов чиясе кколеб мал, дур гьелъухъ щиб кколеб, тӀаса лъугӀила амнисин тӀобалав, нилъеца тӀаса лъугӀилагицин абуларо, нилъ къецензе рортула. Цоцазда бичӀчӀинабзе лъуна боцӀи, боцӀи букӀин, гьеб бичӀчӀун бугохо киназдаго. Щибаб санайил букӀунеб унтиха, щибаб санайил букӀунеб унти. Гьаб жо шаргӀияб хӀукумат гурелъул гьабугеб, имамасде рачӀуна кӀалъан, имамас гӀадлу-низам гьабизе, гьаб жо шаргӀияб хӀукумат гуро. Гьаб шаргӀияб хӀукумат букӀараани, гьабулароан гьадинаб жо гӀадамас. Гьабулареб букӀинда, гьанжеги гьабуларо, гьале гьаб вопрос, гьале гьаб суалалда тӀад ругел чагӀаца, администрациял чагӀаца цо нухалъ бухӀизабунаха цо лъикӀаб хӀалда, кколеб хӀалда, лъун штрафгун, гьабизе кколеб гӀадлу-низам гьабуни, гьабуларо гьабги хадубккунги. Гьелцинги гьез гьабизе ккеялде бачӀунги буго. Гурони, я чиясе иман букӀине ккола бачӀуна, я гӀадлу букӀине ккола. Иманалъ нилъ росулечӀо, бицараб жоги нилъее гӀолечӀо, вагӀза-насихӀатги къваригӀунечӀо нилъее. Гьеб рахъечӀеб мехалъ гӀадлу букӀине кколаха. Я иман, я гӀадлу букӀине ккола. Гьелцинги цо нилъерго гӀакълуялда гьаб шаригӀат соризабизелаги лъунге нуж. Доб боцӀи-малалъул букӀуна нужее кӀудияб зарал. Доб чияр боцӀиги малалъ, чияр кванараб, додасан гӀураб, доде бахараб гьан, гьагъаб жо гӀахьаллъанщинаб, гьагъалъул капек жанибе кканщинаб, гъоб гьан ургьибе кканщинаб жо хӀарамлъулаго нужее. ХӀарамалдасан гӀуцӀараб магӀишат гӀуцӀун бачӀунаро, сундалъун чуризамги чуризабула Аллагьас. Сундалъун чуризамги. Биччабихъан боцӀи, жегиги бищунго цо цӀакъго цо наглый цо чагӀи рукӀуна. Гъоз бицунеб мехалъ бицуна, гьеб боцӀила, цо гьеб къода, цо гьедин хадурги чӀун хьихьие кколеб жо ккола. Гьеб бугила жибго биччан тун, жибго жинда гӀун бачӀунеб жо бугилеб. БачӀунарищха чанго чи гӀодизегиан? Чанго чи гӀодизегиан бачӀунарищха цинги жибго жиндаго гӀун? Биччан тун букӀуна трассабадеги, нух-нухадаги, нилъеда дагьабищ бихьулебги кьабун гъураб. Щияб санайлабухъе, гьагъаб трассида я дугӀиялъе жоялда кьабула, я гъуба цо чу букӀа чода кьабула, гьаб хӀукумат къагӀидалда жаниб гьав шоферасда чӀезабула гӀайиб. Нилъеда кӀочонги гьаб нилъго бусурбаби рукӀинги, гьаб шаригӀат нилъеца цӀунзе кколеблъиги, Аллагьасда цеве доб жоялъул жаваб кьечӀого мугъочӀолареблъиги нилъеда гьеб лъазе ккола. Гьеб жо кӀочонги нилъго бусурбаби рукӀин. Гъо жо балагьлъида чиясе. Милат гьабеле, дурго боцӀу милат гьабе. Гьабе гъолъие пулана бакӀал гьабе, яги гӀалхуда бакӀал ккве, ккун бажаруларебгони, гӀадамазе гьабуги халаб къварилъи. Я цохӀого жуха, цохӀого жо щияб санайл бицуна, гьеб жо данде кколаро хали. КӀудияв гӀалимзабадаса гӀалим вукӀана, БадигӀуззаманила абун. ГӀемер бакӀалъ бицуна гьесаб къиса, гӀезегӀанги мисал боса рекъараб букӀиналъ. ГьитӀинав чи дов инсуца мугӀалимасухъе цӀализе витӀараб мехалъ, дов мугӀалимас досул бугеб доб пагьмуги, бажариги, цӀодорлъиги бихьараб мехалъ, досда бичӀчӀуна цо гӀадатияб тухумалдаса чи гурин гьав. Гъов мугӀалим вахъуна, дозда лъалеб букӀун, гъодинав чи лъугьине кканаха, гьитӀинго гъодинав цӀодорав пагьму бугев чи лъугьине ккани, значит, доба жаниб цо жо бугила гьесул. Дов уна валагьизе, досул эмен валагьизе инав вукӀуна. Нухал данчӀвала цо вехь, бачун гӀемераб боцӀи, гьаб гӀиялги рачун ина. Щияб гӀиялъе жоялъулгила кӀалдиб жо бухьун. Щибаб гӀиялъе жоялъул. Гьав мугӀалимас гӀажаиблъи досда цӀехола, гьаб щайила дуца щияб гӀиялъе жо кӀалдиб бухьун бугеб, гьаб жо захӀматаб жо гурищила. Гъос абула, захӀматаб жо бугила гьеб, амма гьелъ чияр боцӀи-мал кваназегӀан Аллагьас цӀунагийила абула гъос. Гьагъаб рехъаде щвезегӀан дица гьедина рачунел, дове щварабго щиялдаса кӀалдиса жо гьеб бахъула. Доб буго Аллагьасукьа хӀинкъиялъул кутак, шаригӀат щиб жояли бичӀчӀун, долдасан бугеб заралги досда бичӀчӀун. Гьадав чи вукӀуна дов васасул эмен. Доле дов вехь. Хадув ккун уна дов валан рокъове-рокъов эбел ятула, эбелалде цӀехола гьав вас гьадинав лъугьиналъе гӀилла, хӀикмат щиб, долъги абула дица, какиеги чурун, какие чура гурого, яцӀцӀа дикӀаго гурого васасе квен кьоларила, рацӀцӀалъиялда гурого. Доле долъул кӀудияб хӀикмат. Гьебмехалъ рахъуна дузасан кӀудиял гӀуламаал, жакъа нилъ гӀадал чагӀаца чамали сон векал араб мехалъ минбаразда бицунел. Халкъалдаги кӀочонарел. Жедедасан Аллагьас мисал босиги нилъ тӀамулел. Гьединал чагӀи лъуна гьебмехалъ гъозул. Щай доб рацӀцӀалъи цӀунараб мехалъ. Нилъеца доб рацӀцӀалъиги цӀуничӀогон боцӀи-магӀишаталъулъ, дол лъимал гьаб росдайго балагьалъе ккарал хулигаб рахъараб мехалъ, гьебмехалъ гӀажаиблъизе кколаро цо жоялда. Нилъ балагьизе ккола, нилъеца кибда биччан буго, сунлъа нилъеца доб тарбия кьолеб бакӀалъ биччан буго цӀунзе кколеб жо. Бищун гӀемерисеб гьеле гьеб букӀуна. ХӀалалаб боцӀи, хӀалалаб боцӀи кваназеги кванан чиясда мунагь гьабизе кӀоларила бачӀуна. О, лъимер, жакъа нилъер лъимер, адаб-хатир бугеб лъугьине ккан нилъеца пикру гьабизе ккола гьагъаб жоялъ. Цере рукӀарал салафазул руччабаца дов бихьинал къватӀире боцӀи-магӀишатал хадур рахъун мехалъ гьарулеб букӀун буго дозе, нужеца бачӀараб хӀарамаб нухалдалъун боцӀи бачӀунги, ниж ракъун чӀезе рази руго, нижее хӀарамаб бакӀалъа бачӀунги боцӀи-мал. Гьелъул жаваб кьезе нижеда кӀоларила. Додинан цӀунана дозул динги, динул исламги, шаригӀатги. Кинабго жо гьагъадинан цӀунана доз. Жакъа нилъеца гьаб цоцазул жавабчилъиялдаса нилъ рочӀуларо. Гьелъ гьари буго, диналъул вацал, гьеб жо цӀуне. Цо жо ккараб мехалъ инегун тӀасалъунги тӀалаб гьабе, щиб кьунда досул доб бецӀизе кӀолайилаги балагье. Нилъерго праваби качат гьаричӀогун. Гьелъие бищун лъикӀаб жо букӀинаха вагӀза-насихӀат, гӀурав чиясе вагӀза-насихӀат букӀина, гьеб гӀечӀев чиясе бищун лъикӀаб жо бугоха, гьеле босе босун, гьеб гьабизе кӀолел чагӀаца лъе штраф, администрациялъул чагӀаца лъалев вугин, кинавли вугин, цинги гьасда квеш ккелин, досда щибали ккеллагиян течӀогун, лъе, гьабизе кколеб хӀалда гӀадлу гьабе, гьабичӀони гьалелаб кидаго бицунаб кӀинаб, гьадинан кидаго гьав кагътал щияб санали цӀерго нуца гӀадлу нуца цӀуничӀони. Администрациялъ чагӀи нужеца гьале гьаб жо цӀуничӀони, гьале щияб санали рачӀинерго гьале гьадинан гьав кагътал. Нижеда гьалъе гьабизе кӀолеб жого гьечӀун, нижер хӀалги гӀоларо гьаб жо гьабизе. Нижеда кӀола бусурманчиясе гӀаднан, бусурманчиясе насихӀат гьабизе, шаргӀалда бугеб жо бицинеги. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее, диналъул вацал, тӀоцебе диеги, хадуб нужееги бицаралда гӀамал гьабизе.